Karon, mapakita ako kay Permiloy. Kibuto mo siya. Ikaw? Kilala ako? Sino ka? Aswang ako. Kamo nagapamate sa NYGC? Naisyaga Channel Blind Drama. Yari na ang mga bulag na masahista. Nagadulong sa inyo sang drama nga puno sa komedya. Ang barangay nga puno sang kasadya. Barangay na isyaga, may pagpalangga. Ang mga pumuluyo nagahang panay. May mga pasaway pero nagahatag kalipay. May lilinaway pero nagapatawaray. Ang kapigaduhon sarang mapaiway. Kayang paghiliog yun nagaisa sa aton. Bisan may problema pa basta nagabuligay lang kita. Barangay Naisyaga. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama sa YouTube. I-subscribe mo na sa TikTok. I-follow mo na NYGC Blind Drama. Barangay Naisyaga. Mabatian sa 106.9 ASFM kag 89.1 3J FM. Kari ka na diri sa barangay na isyaga. May pagpalangga. Barangay na isyaga. Mayong adlaw sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yari naman kami para sa pinakaunang nga episodyo sang aton nga programa Barangay Naisyaga. Pero antes ang tanan, ipakilala naton anay ang aton mga karakter kag ang aton mangin kaupod diri sa aton barangay. Pagapangunahan sang aton barangay kapitan, Kapitan Mr. Do 50-50. Masaligan kag mabuot pero may nagasiling nga siya kuno kurakot. May nagustuhan siya nga babae nga among aton SK chairwoman si Nicole. May gusto man ini sa iya basta maghatag lang siya sang kwarta. Kag ari man ang duwa naton ka CCTV sa barangay, si Marites kag si Marisol. Tanan nga mga isyo balaan nila basta may bugas ka lang nga ihatag sa ila. Ari man si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong, ang duwa katigulang nga mga pasaway apang magahatag sa aton sang kalipay. Si Lolo Ilyong may babae nga nagustuhan nga amo si Sky nga iyagin nga ginahigugma. Samtang si Lolo Miloy naman may ara man sang asawa nga si Lola Basyang. Permi ini niya ginapangayuan sang pensyon kag kun ano-ano na lang. Siyempre, pagasundan ni Lolo Berto nga madamo sang nabalaan nga mga jokes kag kun ano-ano pa. Ara man si Lolo Puloy, ang rival anay sadto ni Lolo Miloy nga may gusto kay Lola Basyang. Amo na nga nainit gid si Lolo Puloy kay Lolo Miloy kay siya ang mas ginpili. Ara man si Catherine kag si Jojo, ang duwa ka mag-asawa nga nagpadayon sang ilang paghigugma. Paghigugma anay sang maestra kag sang bulag nga masahista. Ara man si Brother Pancho kag Brother Picto nga magasugid sa aton kung ano ang kamatuoran. Siyempre, hindi magpaulihi si Chay Punay nga may hinablos nga si Sky nga among nagustuhan ni Lolo Ilyong. Pero ano ni? Gusto man ni Lolo Munding si Sky? Paano na lang ini? Ari man si Mr. Lipong nga pwede nila mautangan sa Tiangge. Si Rose kag si Mascobado dugay na nga nagaplano nga magpakasal. Apang duwala gid tsansa. Ari man ang aton nga mga kaupdanan nga magahatag sa aton sang kalingawan. Lolo Doming kag Lolo Albino.
permi lang nagainaway. Pero, nagapatawaray. Ari man ang pinakabago nga si Miss Ana. Ang babae nga matahom, nga sigurado gid nga maluyagan sa mga solterito kag, pati sa mga tigulang sa barangay. Gani, pamati na. Kay hindi lang sila ang aton makilala. Opdi kami. Magsinadya kita sa aton nga drama, Barangay Naisyaga. Kag karon, sugura na naton ang pagharakak. Bah, ang babae nga ina ho? Uy, daw bago lang ina diri sa Naisyaga. Uy, nagalantaw-lantaw sa siyang palibot ho. Ay abaw, kagwapa nga babae ba? Daw gwapa pa ni kay Sky how? Kag mas gwapa pag niya sa kay Katrina. Oh. Ba, hindi, nagatulok-tulok siya di sa akon. Uy, nagayuhom siya sa akon. Ay hala, basi nagwapuhan siya sa akon. Uy, pamatyagan niya guro. Daw si Coco Martin ako ay. Aba. Ay, ambisyoso man ni klase tigulang man. Ba, hindi. Nagpalapit siya sa akon. Kadami kay siya pa mismo nagpalapit. Kayuhon ko yung itsura ko. Hi. Aba. Hi, miss. Pwede ko bala ikaw makilala? Hi. Ako gali si Ana. Ana? Yes, Ana. Ana gustuhan ko? Ano? Wala, miss. By the way. Ako gali si Ellie. Ellie? Oo. Elyong for short. Okay. Lolo Ilyong. Wait, Lolo gidya? Hindi pwede nga Ilyong lang? Gusto mo Ilyong na itawag ko sa imo? Yes. Wow, yes. Wala, be. Kalabanan din nga tawag sa akon, Lolo. Di gusto ko, mas pinasahi ang pagtawag mo sa akon. Pwede Ilyong, Kundo alang-alang ka, baby. Ay, agay. Do, nagkurisyong kagidaw? Ha? Wala, lo, wala Ilyong. Galing kon tawagon ko ikaw sa tsakto mga ngalan. Do wala na ko nakaroon pagrespeto sa imo. Ay, hindi, Way niya kaso sa akon. Kung may tao, tawagon mo lang ko Lolo Ilyong, Abaw. Pero kung kita lang nga duha, pwede man nga Ilyong, kag pwede man nga love. Abaw. Ano? Oo. Balo kami sa Ana. Basi ikaw ng babae nga gintagna para sa akon. Ay, abaw. Hala. Ako bala, bago lang gid ko di sa barangay na siya. Amon nga, gusto ko lang mangilala sa mga tao diri. Uy, gali ka na? Ano galing apelido mo? Kuan? Banana? Kung ka pamilyar na nga ngalan, Ana, Banana? Sa di mo nabatian na luhaw? Hindi man giguya tama kasikat, Aba, siya kuan. Siya kanta ni Bong Navarro. Ano? Oo, ang ambala-bala. Ako'y may nakilala, si Ana Banana. Ay, gali? Oo, kag, Miss Ana, Ano, lo? pwede bala ako makapangayo sang Aray ka di galilo. Ari man nga siya kahalit siya man. Uy, mas kabado? Ari ka? Wala no. Picture lang ni. Picture. Hi! Hi, miss. Ako gali si Juan Mas Cubado. Abaw, daw kalamay ba? Oo. Tamis pa kuya sa kalamay. Ay, abaw. Gali? Oo. Iniho, ang tupad mo ni nga tigulang. Ano? Las ay. Gali ka? Oo. Juan, wala pa ko girlfriend. Ano?
Wala ka pa girlfriend? Basi sugid alam Mas malalo. Nanoy mo yung ado ibuking mo kuhaw. Wag yung kaging kagat ng kamot ko. Naano mo na mo? Ado abiti butang mo isbaba kung kamot mo. Porti ka baho. Ha? Nga ano luaw? Anong baho sa kamot ko? Daw tinabal. Ay ala, kasadya di galisin nyo, no? Do mag-utod lang ka mo. Ha? Ay Diyos ko, hindi ko yung gusto mangin utod ng tigula nga ibi. Ay gali. Madali-dali ako pauli. Kay base kung ano na to natabo sa akong nga tinigang. Base na batok na to. Anay ka palanyagahon ko pa to. Madali-dali ako. Porte kita sa kainit ka dahan sa bunsang panahon. Gamay mo lang niya nga sindot sa kalayo. Masiga na ang mga hilamon. Mga laya na nga ng mga hilamon sa palibot. Madali-dali ako. Base na batok ng tinigang ko. Pa, hindi. Ano inang nagatubok nga so? Daw dito inahalin sa kay Predoming ayon nga balay. Ha, siguro nasunog gid ang balay ni Predoming. Ha, Marisi mo na. Nakabalos gid man ako sa imo. Nasunog ang balay mo, Marise. Hindi, nagatubok na gid ang madamol nga so. Kag nagadako na nga nagadako ang kalayo. Balay gid ni Pra Albino among nasunog. Kag base ang balain pa, kung nadala pa gid si Pra Albino, ba Diyos miho. Base nadala si kumpare ko. Bayo tani kunway siya nadala sa pagkasunog. Pagitaon ko si Pra Albino kay daw nagadaba-daba na gid ang kalayo. Hindi man ni malabot ang balay, kaya layo man ang balay ko sa balay niya. Pagitaon ko si Pra Albino. Abo. Nagatubok na kitang madamol nga so. Kag nagadako na kay nakadako ang kalayo. Patod ko, nadala man da sa pagkasunog si Predoming sa iya nga balay. Marisi mo na, Predoming. Marisi mo na. Hey, Dino. Hey. Pa, siya inang nagapakato dire. Huwag siya nasunog. Pre. Predoming. Mano ka? Maayo ka bulig. Hindi ko magbulig sa imo. Uy, pagani ko ka hambal sa tuyo ko sa ibo. Amo na dahil ng hambal mo. Oo, pre. Huwag kay Marisi mo na. Nakabalo sa kinmang ko sa imo. Dira ka na. Pre Albino. Pre. Naglakat na sa dayo, no? Uy, sa kabalong ang balay ang nasunog. Pre Albino. Balay mo ang nasunog. Uy, gilbilin. Marisi mo na, Predoming. Hindi ko magbulig sa imo. Hindi. Balay ko among nasunog. Ano siling mo? Balay ko ang nasunog. Nga wala kang nagambal nga daan sa ako nga balay ko ang nasunog. Ano kay way kagapamati sa istorya? Dayon mo lang sapaw, purog-purog ka. Oo, Pre Albino. Way nagigbilin ang balay mo. Naubos ka sunog. Ano? Naubos-sunog ang balay ko? Tungod taguro sa tinigang pre, nga nasunog ang balay ko. Huwag naging bilin, tira ka na. Ang balay ko.
Di ka sala kapag kabalubog ang balay mong nasunog? Ba, hindi. Dito sa padulong sa nagadabadabay ang balay ho. Ba, hingagawin ko siya kay basi ko masunog si Pre Albino. Hingagawin ko siya. Pre Albino! Hulat na to! Ang balay ko. Naupos kitang balay ko. Wala na bilin. May nagpipili ng balay ko. Nasunugin ang pagkabutang ko. Ang tinigang ko nga pala nyagahon ko karon. Wahay na bilin. Nasunog. Pating balay ko. Pre Albino! Pre! Dali ka dali! Pre Duming. Buhi ang kamot ko kay malakat ko. Buhi, pre. Di ka makadto sa balay mo nga sunog. Purti na di kainit to. Kasakit na nga isang init nyo. Dali ka, pre. Mahalin kita dali kibasi mas madala kita sa pagkasunog. Buhi ko, pre Duming. Buhi ko. Hindi ko gana ikaw pupuyan, pre. Kibasi masunog kita di ka duwa. Dali ka na. Kasi ka na kay kainit na gito. Buhi ko gani, pre. Kaya kung hindi mo ko di karong pagbuyan, tuwa kita di ang masunog. Mahalin na kita, de. Pre Albino. Kapitan, mayong aga sa imo. Boy, mayong aga man sa imo. Pungkode. Kap, balaan mo na na. Ano, boy? Siyempre, Kap, basta magpungko ko di gani. Importante. Importante ano, boy? Importante, una yung kape. May problema, boy. Nicole? Yes, Kapitan. Oy, arada siya. Oo, eh. Eh, siyempre, may duty siya. Alang-alang wala di siya. Ano na, Kap? Timplayan na si Juan. Timplayan na si Boy Batangas ang Sang mainit-init nga kape. init-init nga kape kay Bobo ko na karon sa ulo ya. Karon, nakapaglimos na ko. Itakod ko na ang ako na kostyum. Kinahanglan, mapahog ko si Premiloy. Timing gina karon kay mapuli siya. Halin sila ni Primunding. Ginmuno ko siya nga daan kagina nga may bagat da sa ginaagyan namon nga kawayanan. Tapos gina si karon. Mahuman gina karon sa pinsarya nga may bagat. Karon, pahugon ko siya. Isuksok ko na nga akon nga kostyum. Ara na, lantawon ko bing itsura ko sa espiyo. Oh, hindi. Kalain sa itsura ko. Duaswang tuod. Tapos, may mga dugo pa nga nagatulo kuno abi. Kanami kay dutod-tuod ginang ginbutang ko. Karon, malakat na ko. Dito lang ako maagi sa piyak. Agud nga, way siya may makakita nga iban sakon. Basibla ko masalaan ko tuod nga suwang kag habuyon ko nila. Ay, nako, salamat. Ay, kanabi, gali ko nakalagaw ka sa amigo mo, no? Sus. O, hindi. Ang ido, do. Do ka pamilyar nga ido. Do matian ko na ng ido sa una. Do ka pamilyar, gini. Naghahapay ang mga sanga sa punta. Baga dahon, naghahapay. Oh, di wala. Hindi.
May nagurong. Hindi. Ano na? Hindi. Karon, mapakita ako kay Permiloy. Kibuton ko siya. Ikaw? Kilala ako? Sino ka? Aswang ako. Aswang ka? Bisan tigulang ginakaon ko. Wala ko patawa. Do ganit ka pag sa sakon? Aswang ka pero do... Ay, kinatrasar mo lang ang lakat ko. Mapuli na ko iya. Duway man siya gapon madlok Ay, ka. nako. Amo na ning itsura ko, duway siya madlok. Dapang atrasar ka lang sa Kakson ko na lang ganing kostyum ko. Kasalawa. Nagusik lang ko sa simpo ko. Kakson ko na Ay, kostyum nako. ko. Ari na, kakson ko na. Sige. Aswang! Ang barangay nga puno sang kasadya. Barangay na isyaga, may pagpalangga. Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang aton makalilingaw kag masadya nga drama. Barangay Naisyaga. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Emilio D. Magbanwa, kaupod man sanday. Raymond Dalones, Pauljan Organya, Rayjan Domingo, Kuya Hil Andan, kag ang aton audio vision editor Romel T. Pineda. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama kag 106.9 ASFM 89.1 3JFM Barangay Naisyaga. Barangay na isyaga, may pagpalangga. Barangay na isyaga.